Bäntiw naan kɔn ciaŋ kɔn gul ciaŋ mi ta̱a̱ thok da gulä mi mɔ thok nuɔrɛ mi kual tɛ thok da gulä. Dee ŋi̱i̱c wi̱i̱ thok burä nɛ. Mi ta̱a̱ thok da gulä ciaŋ mi kula thok mi an thok nuɔrɛ nɛ an kul mar kɛɛl kual tɛ thok da yi Kuoth kɛ mi thok da gulä ciaŋ. Dee ŋi̱i̱c wi̱i̱ thok burä Bäntiw. Dee jɛ ŋi̱i̱c wi̱i̱ thok burä Bäntiw nɛ. Kɛɛliw ji̱ Bäntiw diɛ dee ruac thok naan lar kɔkɔ. But ji̱ Kuoth jɛ wä jak ko̱o̱n ɛnɛ kɔn muc thok kɛɛl. Guamɛ an thik luɔ̱ŋ thi̱n. Kɔn muc thok kɛɛl, ruac nɛ thok kɛɛl, dee wä diɛl ku liak Kuoth la tɛ lɔac. Ko̱o̱n ɛnɛ ɛn ruac thok kɛɛl. Ka ruac kɛ thok kɛɛl. Thok ra dee ŋi̱i̱c wi̱i̱ thok burä. Thok ra dee ŋi̱i̱c wi̱i̱ thok burä. Ɛn ma kuan wä kuäär an te ŋuɛn thi̱n la wä kuäär wilaya. Kuäär wilaya mi naan yɛn ji̱ Bentiɛw. Yɛn kɔn tiɛ Bentiɛw diaal la ma kɛl. Ya dämɛ jɛ. Yɛn bia wi̱i̱ bä ya dämɛ jɛ ja nyɔŋ a lär yɛ. Go̱o̱rä rundɛ te 60 can ba bɛ kul pɛn kɔn ti mi dɔ̱ŋ mi yaŋ ni nɛ gɔ̱a̱r. Go̱o̱rä rundɛ 60 can bɛ kul pɛn kɔn ti mi dɔ̱ŋ. Ŋuɛn nanä ba woc bɛ nyɔŋ na pɛn kä Bol. A Bol ba nyɔk woc bɛ nyɔŋ pɛn kä Bol. Kä kɔn yakɔ bi luäŋ. Gua̱a̱n anɛ a wä ya wä thi̱n. A lɛ bul anɛ wä thi̱n kɛ anɛ cop. Lɛ bul anɛ a cop kɛ anɛ cop. Lɛ bul anɛ a cop kɛ anɛ cop. Bia dee kɛ kuëth kɛ nyɔn kɔ cuɔ̱m bä wia wä kuëth. Kɔ ba yɛ kum ŋäc kɔn ta̱wä ji̱ ta̱a̱ nɛy ti lo̱o̱k kɔ bia kuëth ba yɛ wä nɛn kɔn tɛn nɛy ti lo̱o̱k kɔ kɛn. Ya bi di nyɔk cuɔ̱m gua̱a̱n a bi di cum thi̱n. Ku ji̱n ji̱ tɛɛru ma bä raar ku biɛt. Ku näk a jɛn tɛɛt mɛnɛ. Ɛ kɛl in bia ŋa̱c inɔnɔ. Mayɔm nanɛ dee däk dɔ̱ma̱a̱c a dee däk ruɔy kä social media ji̱ ŋuan ka ji̱ ram mɔ. Nɛ Europe mi ta̱n thi̱n, nɛ Europe mi ta̱n thi̱n, Europe mi ta̱n thi̱n ŋa kɔn däk mɛ itämɛ bani yiëë. Yɛn nuɔ̱ɔ̱ri ŋuan yɛ run mar dee yɛ juuc bɛ yɛ. Nɛ Europe mɛnɛ wee mäni Libya. Dee yɛ juuc wee yɛ inɛ a col Kuoth dee yɛ juuc. Ya ko̱rɛ ya dee mɛ luɔ̱ŋ yɛn bia but bä. Kɛl mɛ bä la̱r yɛn ɔ la ruac yɛ ley yɔal kui̱. Ji̱ min tiɛw ruɔ̱n ŋa̱c kɔkɛn yi ruac lɔrä. Yɛn ɛ kɔn la ruac mi ku ruac kä Bentiu cɔr ci ran wä ci yit a ci a jɛ kä cäŋ ruɔ̱n nhial. Ni wä ku ran ruac kä gua̱a̱m mi dɔ̱ŋ yani gua̱a̱m mi thin na luaŋ thin. Wä ku ran gɔk kä ji̱n bä bi ji̱ ram ta ban go̱r bi live bi lɛl ɛ gɔaa. Go̱r bi live bi ciɛ nun bi lɛl ɛ gɔaa kɛ live du bi la ram gɔaa. Kɛl mi bi ŋa̱c nɔnɔ. Rɛw däm dɔ̱ŋ. Label nan a cop thil ram mi yɛn a cop kä yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diɛɛr. Kɔn a thi kɔn guɛc kɔn ni label bita president. Ya guic ni label bita wilaya, label bita wilaya a control ɛ wal. Kä division Bol an a control kɔn ti thin ria Bul. Bi jɛ a guy division Bol, bi jɛ deputy Bol, bi jɛ guy police Bol, bi jɛ deputy Bol, bi jɛ ram kap sijun Bol. Tɛ mɔ kä Bentiu nan a control kɛ liw. Bentiu nan a control ruac ni yɛn lɔrä. Bentiu nan mɛ a lar walɛ bɛr Bentiu nan bɛr ran la mi la te diɛtɛ. Mi la te jas mɛ a lar ba yɛ gɛr walɛ yɛ gɛr. Dee tha̱a̱ny muk in diɛt. Lakin a yɛ go̱o̱r lakin yɛn lär tɔ lar tɔ ba dhil a län walɛ. In bia ŋa̱c nɔ ya ti lɛ a ti lä dee diɛn. Kä mi wok da kɛ jiɛ nan te kɔ thil a na. Bia päl wä bia wä lim ni ca bi jiɛ na jiɛ nan te kɔ kä mɛ yɔm te ŋa̱n. Ta kɔm yual mobile post te ŋa̱. Go̱o̱rɛ ni riɛm a ca lɛ na jɛ mobile post. Kä mi ri kɔn te kɔ mɛ yɔm te ŋa̱n. Pal PK dɔk ŋɔn wial a wä thur lɔrɛ nɛnɛ. Te ŋa̱n. In wi̱c min a ruac ni yɛn lɔrɛ. Ŋu bir wir dam siriet kɔn te dam siriet bul in diɛ bul. Fa ji̱n dir kɔn a te dam siriet bul. Wi̱c min bul ya bi luäŋ ɛ joor. Ɛ joor, ɛ joor, bul ya bi luäŋ ɛ joor. Mɛ pek duël gɔr kɛn a duël gɔr ɛ gat bulɛ. Bia jɛ lɛ ŋu pek duël gɔr kɛn duël gɔr. Mɛ ɛ Europe bäk na thi̱n kɛn a ta̱a̱ yiëë da̱a̱ luäŋ kä yiëë cop bä riwdiɛn kä bi Kuoth yal dɛŋ bikɛ nyɔc ja̱a̱ bi cop. Kä mɛ pek dee kä dee ya luäŋ mashallah. Ŋa̱diɛn bia dhɔl kɔ luɔt ɛ jɛ kä mɛ mäni dap män kɛn dap män wa walɛ te dap. Thil ciek bul mi di jɛ mi te dap. Wi̱c min yɛn nuɔrä. Wa̱i̱ nɔ kun a ŋa̱c kɛ ɣöö bia lar wuni. Yɛn kun a ku pay bä. Jubɛ nan ba yɛ kum. Ɛ dɛm a kä run a rɔ yɛ a dɛm naŋ mɛ a kum bɔr. Jubɛ nan ba yɛ kum. Run ki bunɛ na bul kuɛ gɔr, kuɛ gɔr, kuɛ gɔr. Ŋuɛn nan riŋ li nan ruac jɛ, jɛ ni kɛ. Ŋuɛn nan riŋ li nan ruac jɛ, jɛ ni. Kä ŋuɛn nan nyɛn bi kuɔn. Dee ɣöö cɛ jiɛŋ diɛ ruac kɛ English. Yi ruac kɛ English. Yɛ liŋ leny kɛ Riek Machar kɛ English. Ta̱wä kua̱r diɛɛl. Nɛ wal in pay woc ruac English, ruac English. But yɛn a kuɛ believe ni ram mi gua̱n ka̱a̱cnɛ. Ay wä mɛ wuɔr thi̱n, alam gatdɛ na wal. Alam gatdɛ na wal. Thim ay tuɔk thi̱n. Bia dɛk wur thi̱n, bia luc nɛ bul walɛ. Ɛn kɛl bä la̱r yɛn ɔ. Yɛn bul liɛɛl, bum ni yɛn gua̱n ɔn tia̱ thi̱n, ram mi kueth ji̱ kuɛ nyɔn ji̱ cuɔ̱ŋ. Ya, wee diɛɛr, wee kɛ nyɔk kueth ni palɛ kɛ. Tɛ wä bye bye.